Tulog ka dito. Babay. Saka matulog. Yan, higit ka tulog. Kwit. Kwit, lumabotan kay luma. Kwit, papa. Kwit, papa, luma. Yes, kwit, papa. Oh, sus, kabotan. Ayaw, papa. Ay, papa, pangay, papa. Kwit, luma. Papa bada, di magbad. Oh, manya, luma. Butan na luma, oh, manya. Manya, luma. Manyam na luma, papa, oy. Di pa din. Papa. Ano mo na anak, papa, oy. Ano naman luma, oh. Butan man kayo na luma, oy. Sabi nga naman, kwit, papa, kwit, papa. Papa, sus ka butan ni luma. Ayaw, papa. Tulog daw siya, ma. Kaya nang matulog siya, maisip lang sama. Isip lang, mas. Ayaw, papa. Na, kwit daw, kwit. Hello, papa. Hello. Very good na luma, kabuutan sa anak. Sleepy daw, papa ni mo, ma. Yan lang siya daw, ma. Sleep pa, papa daw. Sleep, ha? Okay, sleep ang papa, sleep. Okay. Sleep pa. Sayo pa.